O se tasi o mei longa i le taunu mai o le tala lei le Pasifika. O le whaongaina lea e tangata atu motu, o la tau lava fati whaaleanga nuu. E langi nai vaenga ese o le tusipa ia. E whai mala la tu te tau loto i nai, mai loa atili le fionga le tua. O Rarotonga Matahiti, sa la tu fia e usu fati i tusi o le au perfeta. Mafuai on whaingoina la tu pesenga o Peroveta, wha Peretania ina o Prophet Songs. O o mai Samoa, o pese sa sili ona fia e Samoa e whafati, o pese le tu salamo. Lea e tele aia tatu salamo lau iloa, i fati lava wha Samoa. Muli ane, wa solo ane lea whainga i isi tusi o le tusipa ia. Mafuai ona iai pesenga i fati wha Samoa i isi vaenga o tusi o le tusipa ia. O nisi nei o pesenga wha Samoa na mawhai ona wha maupopoina, ma utu wha tasia ia mausuina ele nei au whai pese, tau ina ia mana tuai o tatu tu a o mawahe, malo latu soifua wha tua i le li, e ala i le langina o vaenga ese o le tala le lei.